ukuphi gogo hayi man kusebenza gogo uyakususa khuluma noma kwenzeleni ngalendini manje sekuqhathwe ngibani ezinkukhu la siqhathwe ngibani ezinkukhu la hayi man ngoba phela sengashoni ngathi yancuthanyutha la ngapha lokho ngigijimisa kwani tong 8 setikukhu ngigijime kakhulu ngoba lezinkukhu mina tiyaphi inkukhu tami esihlanu tiyaphi uthi qhaqhele ini tiyaphi bo ngingatshelwa mina mnikathola inkukhu inkukhu yini ufuna kutshelwa yona kaJabuza msafuna yini ufuna kutshela yona mina ngikhungolweni inkukhu tami ngakhulunywa nawe gogo ngiqale ibhizinisi lendase chicken dust mina lo kuphi esilwane lenda silenga sesitolo ngifuna chicken dust mina ngale nkukhu lethu wakwayibona chicken dust yekuthe semakhaya wena gogo akusathengwa la mtutu le okay man mawuthi chacha ungiconsulting mina olibambile kanti ibambi lethi nkukhu awungiconsultileni mina awungiconsultileni mina mnikathola inkukhu ngiyachaza wena ukuthi bosifiso ndase bane ma-chicken dust apho ngiyachaza mina ngiya-chicken dust ngicala ibhizinisi ye-chicken dust ngiyaqaleka uyaliphidlita gogo hayi man abantu bahamba bathenga bona mtutu laba ngifuna kuhluka ngitothatha lokuhehe amakastoma kulungile ke kuqala ngalokufuya lenkukhu wena nangisakubona inkukhu akusena uvuka umbhedazana ubamba indlela kanaphi nkosiyami lenfonele njengalokhu nangisakuphuwela inkukhu wami yodla ibhola hamba othosa le bhola lapho udayise yona uyiqobo othose yona angithi vele sekubona hayi mina nje sekuhle kubona angiyuze ngidlondlobala senalikhaya nali mina ngiyuze ngidlondlobala senalikhaya nali ngeke